Halo teman-teman, welcome back to Go Ranger Channel. Malam ini kita akan melanjutkan uji nyali Willy di Sungai Petanu. Jadi sebelumnya kita udah sempat penelusuran di sini di hari-hari sebelumnya. Terakhir ke sini tanggal 13 April. Dan sekarang kita akan melanjutkan uji nyali di sungainya. Gimana, Will? Yuk, gaskan aja. Gaskan. Ini kita juga kedatangan warga setempat, Bli Yuda. Swastiastu. Gimana kabarnya, Bli? Becek. Jadi malam ini Bli Yuda akan ngantar kita ke bawah, ngantar Willy uji nyali. Nah ini jam berapa nih ya? Jam 0.41, hampir jam 1 malam teman-teman. Jadi hari sebelumnya kita sampai jam 11-an, waktu ini kesini masih ramai jalannya. Tapi jam segini emang benar-benar dah sepi ya Bli ya. Jam segini emangnya biasa dah sepi sih dia. Udah sepi. Biasanya jalur ke Pejeng. Jalur ke Pejeng ya. Jalur utama yang dari Ubud. Oh. Tapi sekarang kita akan turun lebih dalam lagi Will ya. Will tahu lebih sungainya tuh. Sungainya udah tahu. Yuk. Jadi sebelum banyak ada orang yang berhenti, kita langsung turun ya. Yuk teman-teman, kita turun yuk. Permisi. Jadi kita nyari tempat. Ya. Lagu gisang kamera. Mana? Nah, center gisang. Oke. Kita turun dulu, Will. Willy yang tahu jalannya, dikatanya dulu dia pernah ke sini. Satu, dua. Ada Rama sama Bli Komang. Ya mah kamu di belakangnya mah aku mah. Ntar kalau ada apa-apa kita paling duluan lari nih. Nah ini yang kita turunin waktu ini teman-teman. Hati-hati, Will. Kosok-kosok lipinya ulung. Yogi. Banyak. Nah coba Will kami kemo. Hati-hati becek mah. Coba ya. Bisa. Hati-hati ya. Yuk jalan. Wow, ini masuk ke dalam teman-teman. Ada pohon tumbang. Oh, ini jalan yang tembus di bangunan ini, no? Oke, ini kita lebih ke dalam teman-teman. Nah, ini kita tembus di bangunan kosongnya teman-teman. Nah ini bangunan kosong Putri Raja Arab itu loh. Kita dari bawahnya. Yuk. Bli udah pernah ke sini sebelumnya Bli? Ya? Pernah sampai sini bentar. Oh. Nggak turun. Jadi ini tahu nggak bangunannya nih Bli? Yang dengar-dengarnya milik keluarga Kerajaan Arab Saudi itu. Putri jatuh ya yang punya villa yang ditipu itu ya. Di sini tembusnya ya. Di bagian bawah. Waktu ini kita sempat sini sih tapi bagian atas ya. Ini bangunan bagian bawahnya teman-teman. Udah ini no. Semak banget. Gimana ada hilang dia? Will. Jauh banget cok nyari sungainya. Hati-hati Ki. Yuk mah.
Jauh. Mana nih, kanan apa kiri nih? Bro, mana dia? Oh, tuh. Hampir kehilangan jejak, teman-teman. Permisi. Oh, ini kita udah nyampe sungainya nih. Ya, tapi suara arusnya keras, no. Ini arus sungainya, teman-teman. Oh, ini ada. Oh, ini jembatan yang mau bilang tuh, ya. Oke. Will, kamu uji nyali di seberang sana, kameranya taruh sini, Will. Seberang. Uji nyalinya di seberang sana. Gimana? Bagus juga backgroundnya. Ya, creepy lah. Akses turun dari sana mana biada nih? Keliling. Keliling kayak. Oh, seliling ya. Nah, ini kayaknya ada akses turun nih juga nih. Tapi nggak tahu turunnya lewat mana nih, kita tebus di sini. Gimana, Will? Di sini, Will? Ah. Oke, teman-teman, kita udah turun ke sungainya. Tadi lumayan jauh kita turunnya. Jadi maksud kita ke sini, kita bukan maksud untuk menantang, dan kita coba melakukan uji nyali aja. Siapa tahu Willy nanti ada dengar bisikan-bisikan aneh. Musik. Puisi lah. Jadi kita coba. Sebelumnya kan udah banyak paranormal yang kesini yang melakukan ritual, tapi masih nihil, teman-teman. Jadi kita berdoa bareng-bareng biar cepat ketemu lah ibunya, ibu Komang Ayunya. Jadi kita coba pakai cara uji nyali. Jadi Willy sendiri, nanti kita akan tinggal Willy di sini. Willy stay di sini apa di sini anaknya? Di seberang lah. Seberang. Biar aman ya. Oke lah, kita mulai aja langsung, teman-teman ya. Oke, teman-teman, kita udah selesai untuk prepare uji nyalinya Willy. Jadi Willy nanti akan merasakan interaksinya di sini. Yuk, bye Willy. Ya. Coy. Yuk. Nah, oke teman-teman, kali ini saya berada di Tukat Petani, dan teman-teman udah ninggalin ke atas ke jembatan. Jarak ke jembatan juga lumayan juga sih. Dan cuaca untuk cuaca juga gini, nggak mendung tapi nggak ada gerimis ya, untungnya nggak gerimis. Dan pencahayaan kurang teman-teman karena ada di alam bebas. Oke, kita santai-santai aja dulu. Kayaknya nggak kelihatan ya, kurang kelihatan kayaknya. Segitu udah kelihatan kayaknya. Oke. Dan di bawah, di belakang bawah ini dah sungainya teman-teman, dan arusnya juga sekarang deras banget. Dulu siangnya pernah kesini, airnya cuma sampai di pinggiran tuh, sekarang udah nyampe ke atas teman-teman. Artinya udah deras banget nih teman-teman.
pokoknya kita stay dulu. Mudah-mudahan sih korban segera ditemukan ya. Kita stay dulu di sini ya. Suasananya gini, apa namanya, sejuk sih. Tapi ini agak mendung ya, nggak tahu gerimis nih ya. Udah mulai gerimis kayaknya nih, karena nggak ada bintang teman-teman. Oh udah gerimis teman-teman, udah gerimis. Dan jalannya turun ini udah lumayan terjal sih, dan jalannya juga becek. Udah gerimis nih teman-teman. Mudah-mudahan nggak sampai deras ya. Oke, kita stay dulu. Hujan teman-teman, hujan. Woi. Ya. Apa kameranya hujan? Aku ngutang. Yuk. Kenapa nih? Balik teman-teman. Baterai. Coba lagi saja ya. Terus hujan teman-teman, kita balik nih. Oke teman-teman, jadi kita gagal uji nyali malam ini karena tadi udah gerimis ya Will ya. Dan terpaksa juga kita cancel malam ini dulu teman-teman. Padahal tempatnya bagus banget pakai uji nyali loh. Next kita ulang lagi Will ya. Oke dah, jadi buat teman-teman yang mau lihat kita uji nyali di sana, siapa tahu ada gini kita nemu something lah Will ya. Karena sebelumnya paranormal udah banyak yang kesana dan hasilnya nihil. Semoga nanti kita uji nyalinya, terutama Willy, bisa ketemu sama sesuatu, ada titik terangnya lah kayak gitu. Ya udah teman-teman, jadi kita ini hujannya udah reda juga, nggak ada hujan lagi loh. Cuman kita nggak mungkin turun malam ini teman-teman karena jalannya nggak becek pasti. Tadi nggak hujan aja udah licin, apalagi sekarang hujan. Aku berapa kali jatuh di sana. Yuk kita jembah lempoh dari sana. Oke teman-teman, jadi makasih banyak. Mohon maaf lagi sekali kita gagal uji nyali. Next kita uji nyali lagi di sana. Makasih udah klik video ini. Jangan lupa di share, like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.